Y yo muy bien sabemos que lo que estamos haciendo es incorrecto. Bueno, ¿sabéis lo que va a pasar? En 5 minutos vamos a empezar. 5 minutos. Y vamos a tener con nosotros lo siguiente. Vamos a tener a una cantante que se llama Lucía Aral. Fuerte aplauso para ella. Fuerte aplauso. Vamos a tener un grupo de folclore que está allí, que nos llega desde Palestina. Fuerte aplauso también para ellos. Nos llega desde las Islas Canarias, desde las Islas Afortunadas de España, un grupo que se llama Cuerpo de Baile Erasmo Hernández. ¡Ese aplauso para ellos! Nos llegan unos chicos y chicas, niños y niñas, guapísimos y guapísimas de Serbia, que van a bailar aquí con nosotros. ¡Mira qué guapas, qué guapas! Desde Venezuela nos vienen unas chicas, fíjense qué guapas que están allí con su jefe que viene ahí todo de rojo. ¡Ese aplauso para Venezuela! Y sobre todo con mucha, mucha energía. ¿Lo queréis pasar bien? Por favor, do you want party today? Sorry? Do you want party today? No, no, no. No party. No, yes! A ver, repeat, please. Do you want party today? More, more, please, more. I need more, more, more emotion, please. Okay? Do you want party today? Okay. 5 minutes. It's okay. Thank you. See you. Buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Preparaos, amigos, porque empezamos Mundo Cultural 2018. Hoy vamos a tener con nosotros una bailarina excepcional, ganadora de Got Talent Ourense, como es Cristina Aral. Vamos a tener una gran embajada cultural que nos llega desde Serbia, que están aquí preciosos, que van a bailar. Desde Palestina nos viene la música de Palestina. Desde Canarias, las Islas Afortunadas. Nos llega desde Las Palmas de Gran Canarias con ese rico mojo picón y esas ricas papas arrugadas. De Venezuela nos llega la energía, el ritmo y sobre todo fiesta. ¿Preparados para la fiesta? Fiesta, ¿queréis fiesta? Do you want party today? Party, vamos arriba. Vamos por aquí, ¿eh? Pues muy bien, empezamos. Vamos a empezar con un artista de los pies a la cabeza, finalista de uno de los concursos más importantes en Galicia. Ella es de Orense y estuvo participando en el programa Luar de Televisión de Galicia en el concurso de recantos para aquella gente que canta muy bien. Y tenemos una estrella de Orense, la ciudad termal por excelencia. Mandamos a todos los que nos vean un aplauso, un gran cariño a Ourense desde esta tierra que nos cuidan y nos tratan tan bien, como es Lloret de Mar y su ayuntamiento, que le damos las gracias enormemente por su colaboración y ayuda para este evento. Recibamos con un fuerte aplauso a Lucía Aral. Hola, Lucía. Hola a todos. ¿Qué tal? ¿Preparada? Preparadísima. ¿Qué nos vas a cantar hoy aquí? Bueno, para empezar voy a cantar un tema gallego de nuestra tierra, como es Lela. Y después voy a cantar algo de Rocío Dúrcal, una mexicana, para animar un poquito la cosa. Pues amigos y amigas, os dejo con la voz orensana de lugar, Lucía Aral. Moitas gracias. Muchas gracias. Bueno, facemos ahora unha mexicaniña pa ir hasta México, que tamén está ben, verdad? Pero bueno, facer no meu idioma. Lo voy a hacer en mi idioma gallego, vale? El de mi tierra. Rocío Dúrcal. Ti querías que te deixara de querer e xa o conseguiches. Nos de correr, José Antonio? Sí, la verdad es que sí. La verdad es que sí. Vamos a ver si me dan voz por el otro lado. ¿Tengo voz por aquí, amigo? No, no tengo voz. Sí, sí que me oyes. Yo es que no me oigo por aquí. ¿Me oís bien? Sí. Ahora sí. Bueno, Lucía, fantástico. Gracias. ¿Qué tal? ¿Cómo te sentiste aquí? Muy bien, muy feliz, muy feliz. Muy feliz. ¿Qué tal aquí en Lloret de Mar? Buen tiempo, gente maravillosa aquí que nos acompaña, ¿eh? Increíble. Que arropan aquí, un tiempo increíble, ahora fresquitos. Y así Na, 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 ra, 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 ra. Tararara. Aplausos para Lucía Aral, por Gracias. favor. Muchísimas gracias, Lucía. La volveremos a ver. Te vamos a dejar. Llévale eso ahí al señor ese que está ahí con los micros, ¿vale? Gracias. Bueno. Secretario, ¿me das un poquito de música? Ponme una música de estas así bonitas, de esas que tú pones y que sabes tú, porque nos vamos a ir, amigos, a las Islas Afortunadas. ¿Por qué son islas afortunadas? ¿Porque es gente que tiene mucho dinero? No. ¿Porque bailan y cantan muy bien? Puede ser, puede ser. Pero porque están en un sitio que tiene un clima fantástico, como son las Islas Canarias. Vienen concretamente de la isla de Gran Canaria. Tienen un pequeño pique con sus compañeros, los chicharreros, que si somos chicharreros, que si somos canariones. Pero ellos nos van a poner ahora aquí una bandera que lo identifica todo. Fijaros que nos van a poner esa bandera de Canarias. Por favor, haga usted... Aquí, aquí, pueden venir por aquí, así a ponerla. Fíjense qué bandera más bonita. Fíjense que la van a poner aquí esta pareja de artistas que nos llegan desde Canarias. Vamos a darle un aplauso a ellos ahí. Porque es una bandera muy especial, con ese amarillo, con ese azul y ese escudo tan característico y ese blanco. Lo que nos van a hacer en el escenario van a ser 10 minutos, 15 minutos de un espectáculo que nos va a sorprender. Va a iniciar con una presentación que van a escuchar ustedes y tienen que disfrutar. Así que, secretario, preparada la presentación del inicio con todos ustedes. El cuerpo de baile Erasmo Hernández de las Islas de Gran Canaria, España. Fuerte aplauso para ellos. Bienvenidos a todos y todas. Para que nos conozcan un poco mejor, permítanme por favor robarles unos minutos de su tiempo, en los cuales les contaré que la Asociación Folclórica y Cultural Cuerpo de Baile Erasmo Hernández llega desde Gran Canaria, más concretamente de Telde. Surge por una de esas casualidades de la vida, ya que después de muchos años luchando y defendiendo el folclore, considerábamos que nos iban dejando en un segundo término. Y además tropezábamos siempre con lo mismo, el depender de otros. Por eso nos pusimos manos a la obra para luchar por lo que más queremos, que es la enseñanza y difusión del folclore de nuestras islas. Les diré que oficialmente reconocidos solo llevamos unos meses, pero luchando 8 o 10 años, recorriendo todas las islas, Gran Canaria, Tenerife, Lanzarote. Actualmente estamos llevando a cabo actuaciones por mediación del Patronato de Turismo de Las Palmas de Gran Canaria, con varias agrupaciones como son Agrupación Folclórica Guanache, Parranda del Vino, entre otras. Y en lugares tan emblemáticos como nuestro Parque de Santa Catalina y en Vegueta. Entre otras actividades, también estamos colaborando con el muy ilustre Ayuntamiento de Telde, actuando con varios colectivos en distintas fiestas en los diferentes barrios. Por ello, disponemos de un repertorio de baile muy variado de todas las islas. Nuestra asociación la conforman unos 30 componentes de edades variadas. Nuestro director de baile, Erasmo Hernández Expósito, monitor de la Escuela de Folclore del muy ilustre Ayuntamiento de Telde. Nuestra labor es también de aprendizaje, incorporando en nuestra asociación a toda aquella persona que se vea con entusiasmo y quiera aprender. Ya sin más dilaciones les dejo con la Asociación Folclórica y Cultural Cuerpo de Baile Erasmo Hernández. Que lo disfruten. Desde la isla de La Palma y para todos ustedes, Siote Palmero. Desde la isla oriental de Fuerteventura, para todos ustedes, Polcas Majoreras. La noche que me casé, me la pasé sin dormir, porque tuve. Desde la isla Conejera y para todos ustedes, Seguidillas de Lanzarote. Los dos. Pero puedes picar. Puedes La escalera. Para todos ustedes, el palo más tradicional de nuestro folclore canario. Para todos ustedes, Isas. Fuerte aplauso, cuerpo de baile Erasmo Hernández de las Islas Afortunadas de Gran Canaria. Ay, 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 ese fuerte aplauso a esta embajada cultural que nos ha llegado tan hermosa, tan hermosa. Ay, tengo ganas de bailar. ¿Tenéis ganas de bailar? Do you want dancing with me? All together? Bueno, preparados, por favor, secretario. Dale esa canción. Cuidado que me acoplo. ¡Vamos arriba! Las dos, vamos, vamos, vamos. Manos arriba y abajo. Arriba y abajo. Arriba y abajo. Arriba y abajo. Todo el mundo una mano arriba. Solo una mano arriba. Nos vamos. A la izquierda y a la derecha. Izquierda, derecha. Todos arriba, vamos, todos. Izquierda, derecha. Izquierda, vamos todos. Derecha. Izquierda, derecha. Vamos. Izquierda, derecha, left, right. Izquierda, derecha, vamos todos. Izquierda, derecha, left, right. Izquierda, derecha, left, right. Vamos. Sígueme. Sígueme, sígueme. Sígueme. Un paso izquierdo y un paso derecho. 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 Palmas. ¡Vamos todos! Palmas, palmas. Dame palmas. ¡Vamos! Sígueme. Sígueme, sígueme. Sígueme. Ahora canten conmigo. Todos juntos, canten conmigo. Bueno, vamos. I love soca. Me gusta soca. I love soca. Me gusta soca. Todos, vamos arriba. Me gusta soca. I love soca. Me gusta soca. Ahora todos juntos, bien fuerte, un grito. Sígame. Vamos arriba. Sígame. Sígame. Ahora todo el mundo nos vamos poco a poco abajo. Todos juntos y abajo, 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 abajo. Y ahora poco a poco arriba. Arriba, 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 arriba. ¡Vamos todos con las palmas! ¡Eh, eh, eh, eh! ¡Vamos arriba! ¡Sígame! ¡Vamos, vamos! ¡Sígame! ¡Fuerte aplauso a estos amigos! Bueno, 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 fuerte aplauso a todos ellos. Ay. ¿Preparados? Ahora viene algo increíble. Tambor, tambor, desde Venezuela, energía, pasión. Por favor, recibamos con un fuerte aplauso a la agrupación folclórica Alma Llanera, que sube por este escenario. Fuerte aplauso para ellas. Oh, qué bellas. Me acabo de enamorar. No es verdad, ángel de amor, que en aquella apartada orilla, más clara la luna brilla, se respira mejor. Fuerte aplauso para estas bellezas. Nos van a bailar un baile que es tambor, es de percusiones, ¿no? Es un baile de percusiones con mucha energía. Va a ser la primera actuación de ellas este año aquí, pero volverán después a cara al final con otra actuación. No se lo pierdan, de verdad. Señores y señoras, me voy a poner serio. Con todos ustedes, Agrupación Cultural Ourensana venezolana, Alma Llanera. Tambor. Leo, leo, le, leo, leo, la. Leo, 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 la y golpe. Leo, leo, le, leo, leo, la. Leo, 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 la y golpe. Ay, Julián, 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 José. Repícame los tambores que me los quiero aprender golpe. Leo, leo, le, leo, leo, la. Leo, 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 la y golpe. Juana Polinaria, la de Choroní, la mandé a buscar y no quiso venir golpe. Leo, leo, le, leo, leo, la. Leo, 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 la y golpe. Juana Polinaria, la de Curazao, se lava la cara con agua de pescado golpe. Leo, leo, le, leo, leo, la. Leo, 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 la y golpe. Juana Polinaria, la de Pozo Hondo, se lava la cara, pero es muy hedionda igual. Ay, San Juan Bautista de mi corazón, yo tengo la culpa, tú tienes razón, San Juan. Ay, Julián, Julián, Julián José, repícame los tambores que me los quiero aprender golpe. Leo, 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 la. Leo, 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 la y golpe. Que me pique aquí, que me está picando, hueso, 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 que me pique aquí, que me pique allá, el hueso, buen día Juan, buen día Juan, ay como loco, ay como loco, buen día Juan, buen día Juan, hoy es tu día, hoy con alegría, ay como loco, ay como loco, ay como loco, ay como loco, buen día Juan, buen día Juan. Fuera, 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 sácala pa' fuera. Mira cómo baila, que no le da pena. Mira cómo goza con esa morena. Esa mujer quiere que le den candela. ¡Jau, jau, jau! ¡Jau, jau, jau! Fuera, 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 sácala pa' fuera. Ese perro malo no vale la pena. Mira cómo baila en la casa ajena. ¡Jau, jau, jau! ¡Jau, jau, jau! Espectacular de nuestras amigas. Belleza, baje usted, por favor, que se cae. Fuerte aplauso para Venezuela, Alma Llanera, aquí representando la cultura y la música en Venezuela. A pesar de que las cosas están muy complicadas en vuestro país. Pero la música que tenéis, la energía, siempre la música de Venezuela, la energía, la ilusión, la alegría, el talento, siempre sale adelante, a pesar de cualquier dificultad, siempre. Fuerte aplauso para Venezuela. A ver cómo suena Lloret de Mar. Vamos arriba. Porque vamos a recibir sobre este escenario un grupo que se llama Kult Pole de Arilje, de Serbia. Vamos a recibirlo. Fuerte aplauso para ellos. A ver cómo suena este. Fíjense qué belleza, qué bonitas y qué grupo tan fantástico que nos llega desde Serbia. Arilje, la ciudad, Arilje, perfecto. Bueno, vamos a mandarle un fuerte aplauso también aquí. Hay varias personas muy importantes que están hoy aquí. Entre ellas está el vicepresidente del IGF y presidente de la Federación Serbia de Folklore, Mr. Vladan Tesanovic. Thank you so much for your presence here. Thank you, my friend. Quiero decirles que está el asesor de la Federación Española y IGF, también con el grupo de Canarias, está hoy aquí, él y su familia, por segundo año Gustavo Hernández, creo que andaba por ahí, no sé por dónde anda, que también no está, se acaba de marchar, ay, cachi la mar. Pero un aplauso para él también. Y de Israel nos viene otro amigo, presidente de la Federación Israelí, vicepresidente también del IGF, aquí Mr. Amin Kassim, un fuerte aplauso para él. Thank you, my friend. I am very happy for your presence today here. Maybe next year, maybe every time here. Y ahora sí, amigos, ¿están ustedes preparados? Porque fíjense la belleza, la sonrisa. A ver, you happy? ¡Aplausos, Serbia! Ahora sí que tenemos sonido. Fuerte aplauso para los técnicos que están ahí haciendo su trabajo, que a pesar de las dificultades, les voy a presentar. Ale, saluda a toda la gente. Ahí está. Y Carlos, ahí Vladan, venga, bueno. Ya tenemos secretario, hay que reiniciar el ordenador, ¿no? Ya está el ordenador ok, ya está todo preparado. Kut Polet de Serbia, de Arilje, Serbia. Secretario, cuando... A ver, ahora los voy a presentar de nuevo. No parece que se vaya la luz, no se fue la luz. Simplemente era para que jugáramos con las palmas y todas esas cosas. Pero ya estamos, secretario, cuando usted me diga, ¿estás? Bueno, pues ahora sí. Fuerte aplauso para Kut Polat de Arilje, Serbia. Fuerte aplauso para estos niños y niñas Put Pola de Serbia, Arilje. Fuerte aplauso para ellos. Vamos para adelante, vamos, vamos, vamos. Ahí para que les aplaudan a ellos. Fantástico. Fantástico, vamos a despedirlos por allí. Vamos, vamos, vamos. Bueno, bueno, bueno. ¿Les ha gustado Serbia? ¿Les han gustado todos estos países? Mañana vamos a tener más, ¿eh? No se lo pierdan. Mañana a las 8:30 vamos a volver a estar aquí. Pero ahora, fíjense, les presento a Artefacto. Your name is Artefacto. Why the name is Artefacto? I don't know. Maybe. Cristina Aral, one dancer, is speak with me about this, but I don't know why. But Cristina Aral is the winner this year, the concourse of Yo Talent Ourense 2018. Is one dancer, a modern dancer, sorry, sí, fantastic dancer. Teodora. Cristina Aral. Fuerte aplauso para ella. Fíjense bien porque es la ganadora de Yo Talent Ourense 2018 y seguro les va a sorprender y encantar. Disfruten con la música y el baile de Cristina Aral. That's it, Brian? Yes. It's like these on the camera, freeze when I animate. I'm no amateur, I'm a detonate. I'ma assassinate all the MCs. Then I'ma take a break and meditate. Let me think about it. Put my little noodle on a problem and I trick about it. Drink a little, sip a little, sip a little, spin a little, feel a little loopy when I get a little tipsy. These got me feeling like a gypsy. Move it all over, got me feeling like a hip hip. Come for a minute if you miss me. Now bring it back with the bag full of tricks. Get the camera. Fast life moving, ain't no going slow. That's right, baby. You already know. You already know. Hope you're ready, ready, steady, steady, rocking. Fuerte aplauso para Cristina Aral, fantástico Cristina. Artefacto, non? Por qué artefacto? Your name is Artefacto, but the name is Artefacto. Thank you so much, Cristina Aral. Tomorrow more. Llévate la silla, llévate el artefacto. Gracias. Muy bien. Bueno amigos, vamos a un plato fuerte que tenemos hoy aquí. Nos llegan desde Palestina. Sí, Palestina. Fuerte aplauso para esa Palestina, que tiene un folclore excelente, fantástico. Vienen con sus trajes, nos vienen aquí preparados y yo creo que lo que mejor vamos a hacer, amigos, es disfrutar de su folclore. A mí, ¿están preparados ya? Sí. Everything is okay, my friend. Señores y señoras, con todos ustedes, Palestina. آه يا ابني آه يا ابني يا ابني بلادك قلبك عطيها وغير فكرك ما بيغنيها. ما حميتها يا ابني من الويلات ما في حدا غيرك بيحميها. بيك موصيلك قبل ما مات، بلادك صلاة للحب صلي. ولو عليها تقلت الحملات شي عين غدر طلعت فيها مثل الأسد خليك بالحسات صرت بطل عالكون وديها. طلت بيدنا من وادي عار، يا طلت بيدنا من وادي عار. وعوايد رجالينا وتسد الغارة، عوايد رجالينا تسد الغارة. الله الله يا دار محبوبي، ناطر السيف على باب الدار، صورنا فوق على الغيم مكتوب مكتوب بحار العمر بحار. الله الله يا دار محبوبي، ناطر السيف على باب الدار، صورنا فوق على الغيم مكتوب مكتوب بحار العمر بحار. يا حب جديد يا عمر جديد، يا حب جديد يا عمر جديد، مجد معمرها بالعز مزمرها، المجد معمرها بالعز مزمرها. علياني علياني ياني عالريح دلو ناطرها. المجد معمرها بالعز مزمرها، المجد معمرها بالعز مزمرها. علياني علياني ياني عالريح تدوي نطرها. بلادي عربية مليانة حرية، بلادي عربية مليانة حرية، يا يما جوزيني بنت فلسطينية. يما بنت بلادي هواها سعاد، يما بنت بلادي هواها سعاد، ربي لي أولادي حمل بندقية. بلادي عربية مليانة حرية، بلادي عربية مليانة حرية، يا يما جوزيني بنت فلسطينية. جيتكن همة همة قوية، ركب ينده عالبحرية، يا بحرية هلا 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 هلا.. قلب القلعة القلعة نحنا ساعات الدنيا وقرحنا، قلب القلعة القلعة نحنا ساعات الدنيا وقرحنا. يا بحري هلا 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 هلا. Fuerte aplauso para Palestina. Fantástica agrupación que nos ha llegado hoy aquí. Hermosa. Ese aplauso bien grande que lo merecen, de verdad. Nos vamos a despedir. Mañana tendremos más de esta agrupación. Thank you so much, my friends. Mañana tendremos más. Mañana a las 8:30 volveremos a estar aquí. Pero ahora, amigos, tenemos más. Secretario, ¿me das? ¡Vamos! ¡Esas palmas! ¡Ep, ep! A ver cómo sonamos aquí en Lloret. ¡Vamos! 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 ¡Venga! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Venga! A ver los que quieren subir aquí al escenario con nosotros. When I dance, they call me Macarena. And the boys, they say que estoy buena. They all want me, they can't have me. So they all come and ¡Vamos allá! Move with me, chant with me. And if you get up, ¡Vamos para adelante, Macarena! ¡Todos, Macarena! Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. I don't want him, couldn't stand him, he was no good, so I... Now, come on, what was I supposed to do? He was out of town, and his two friends were so fine. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. ¡Vamos todos! ¡Vale! ¡Aplausos! ¡Fuerte aplauso para estos chicos! ¡Vamos! ¡Fuera! ¡Vamos! Thank you so much. Fuerte aplauso para ellos, que se lo merecen. Ahora sí, estamos preparados porque vamos a ir con música, y música de la buena. Vamos a recibir un artista que nos llega desde el programa de televisión de Galicia, Luar, nuestra querida Lucía Aral, cantante, que nos va a hacer dos canciones. Vamos a ver qué nos hace. Hola, Lucía, ahí viene. No, hay que encender el micro. Está encendido, pero no te dieron volumen. Dale volumen, boludo. Volumen, volumen. Hola. Ahora sí. Bueno, Cristina, ¿qué nos vas a cantar en esta segunda round? Lucía. Lucía, exacto. Es que te confundimos entre las dos, ¿verdad? Sí, es que yo me suelo llamar Manolo y me llamo José a la misma vez, y a veces también pienso que los demás cambiamos de nombre. Pues sí, Cuéntanos. pues sí. A ver, voy a dedicar un paso doble de Paso. Manolo Escobar. Sí, señor, un paso doble, Después todos a algo bailar. más modernito después. ¿Y después qué vamos a cantar? ¿Chocolatito? No, No, hoy eso no lo es vamos a chocolatito. dejar para mañana. Mañana, Mañana mañana. tenéis que venir todos a conocer Chocolatito. Estreno mundial, la canción del verano en Galicia, Chocolatito. Y creo que va a ser a partir de mañana aquí también, en Lloret de Mar. Chocolatito, canción. Aparte la voy a hacer con mi hija Cristina Aral, que es la chica que estuvo aquí bailando antes. Mamá e hija juntas haciendo el nuevo temazo del verano. Electrolatino, electrolatino. Electrolatino. Así que os dejo con Lucía Aral y Paso Doble. Gracias. Ofrecen correr o mundo enteiro, honores e diñeiro. Apartar e a cambio terán amor sincero. E eu toreo por non poderllo dar, porque estiven vivindo o día sin saber parar nin finxir. E a xente que amor me pedía, que amor me pedía, eu díxenlle así: nin se compra nin se vende o cariño verdadeiro, nin se compra nin se vende, non se hai no mundo diñeiro para comprar os quereres, que o cariño verdadeiro, que o cariño verdadeiro, nin se compra nin se vende. O día no que me coñeciches, alegre pareciches, eu non sei por qué. Se logo fuxiches tan axiña, deixándome a ferida que eu curar non sei. Recibiches riquezas e honores, e ficamos xuntos os dous. E ahora queres comprarme os amores, terei que cantarche a mesma canción. Nin se compra nin se vende o cariño verdadeiro, nin se compra nin se vende, non che hai no mundo diñeiro para comprar os quereres, que o cariño verdadeiro, que o cariño verdadeiro. Ah, nin se compra, nin se vende. Graciñas, muchas gracias a todos. Bueno, ahora para despedir lo que es mi parte de cantar, un poquito más moderno. Allá vamos, ¿a quién le importa? La gente te señala, te apunta con el dedo, susurra a mis espaldas y a mí me importa un bledo. ¿Qué más me da si soy distinta a ellos? No soy de nadie, no tengo dueño. Sé que me critican, se ven que ellos me odian, la envidia bien les duele, la envidia les agobia. ¿Por qué será? Yo no tengo la culpa, las circunstancias les insultan. El destino es el que yo decido, el que yo elijo para mí. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así, así seguiré, nunca cambiaré. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así, así seguiré, nunca cambiaré. Yo sé que es culpa mía por no seguir la norma. Es demasiado tarde para cambiar ahora. Me mantendré firme en mis condiciones, me pintaré de mis colores. El destino es el que yo decido, el que yo elijo para mí. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así, así. Muchísimas gracias. Gracias, Lloret. Bueno, gracias, Lucía. Gracias a ti y a todos. Fantástico. Bueno, mañana tú también volverás a estar aquí, así que mañana tendrás nuevas canciones y chocolatito. Exactamente, la sorpresa de chocolatito. Bueno, ¿sabes quiénes vienen ahora? No, ¿quién viene por Nuestras ahí? amigas que nos llegan de Venezuela. Fuerte aplauso para Venezuela, que vienen para aquí. Están subiendo ya sobre este escenario porque suben... Dame un poquito de musiquita, secretario, que suben Venezuela y se están ahí buscando chicos. Yo creo que sobran chicos y chicas. Aquí suben. Fuerte aplauso para Venezuela. Déjame el micro. A ver si me da, porque voy a hacer una entrevista. Vamos a despedir a Lucía con un fuerte aplauso. Y mientras, Sonia, ¿qué nos vais a ofrecer ahora? ¿Qué vais a bailar ahora? Muy buenas noches, Lloret de Mar. Vamos a ofrecer un joropo venezolano, el pajarillo, un ritmo típico del folclor venezolano. Espero que les encante porque se los vamos a dar con mucho amor y con mucha dulzura. ¡Ole, el pajarillo! Oye, una pregunta. ¿El pajarillo es lo que busca alguna que yo conozco por ahí, de alguno que yo sé por allí? Ese busca un pollito. ¡Ah, busca un pollito! Ah, bueno, que es un pajarito también, ¿verdad? Bueno, que suene ese joropo de Venezuela. ¿Cómo está el tema? Quedaros ya por aquí, amigas de Venezuela. Perfecto, Alma Llanera de Venezuela. Vamos a pedir que todos los grupos y artistas suban al escenario. Por favor, ponme esa música que hablamos antes, que nos da alegría. Vamos a recibir con un fuerte aplauso sobre este escenario a todos los grupos que participaron. Estuvieron con nosotros Venezuela, Serbia, por favor, al escenario. Go to the stage. Canarias, Lucía Aral, Palestina, por favor, Palestina, Palestina, por favor. Vamos a darle un aplauso a todos los artistas que estuvieron ahí para que suene este aplauso de Lloret de Mar enormemente para todos. Aquí tienen a los artistas de Mundo Cultura 2018 en Lloret de Mar. Muchísimas gracias a todos ustedes, son fantásticos. Mañana mucho más. Arriba esas palmas. Muchísimas gracias a los técnicos de luces, de sonido, Alex Fernández de Atrezo, Manuel Ángel, Manuel Amador, Carlos a los mandos de la televisión, a todos estos chicos. Hasta mañana a las 8:30 aquí.